Gagauziyada bütündän dört daacılık var. Avtonomiyanın daacılık çorbacılıkları her yıl 13 bin kubometra daa kıyêrlar. Ama eer bu yıl yakacak etişmärsä, daa çorbacılıkları zeedeledeceklär yakacakların sayısını 2023-üncü yılın planına görä. Daaları kıymaa çekettilär. İşlär Komratta hem Çokmaydan küüyündä giderlär. Çokmaydan küüyündä bu güz kararlêêrlar 200 skladometra odun kesmää, söledi Komratın daacılık çorbacılıın uzmanı Georgiy Mutkoglu. Значит, будем обеспечивать в основном население Чокмайдана. Yakacakları verecez en ilk Çokmaydan küüyün yaşayannarına hem Komratın bir payına. Zerä Komratta az var ne kıymaa. Duduleştılarda 700 kub var. Kongaşin hem Komratın yaşayannarına verileceklär. И также Комрат. Paaları yakacaklara Komratın daacılık çorbacılıın uzmanı açıkladı. У нас 875 лей один складометр, самовывоз. 875 ley bir skladometra için insan ödeyecek, kendisi geläsä dä daadan almaa yakacaa. Odunnar 1 metralık, dallar 130 ley tutêrlar, incä dalcaazlar 100 ley. Ну и хмыз. Хмыз, это вот, если посмотреть, вот это вот остатки хмыза, 100 лей один складометр. Çokmaydanın meralarında birkaç günün içindä dört kişilik bölük 90 sotak eri gübürdän pakladı. Bu topraktan 30 skladometra yakacak alınacek, söledi odunnarı kıyan Aleksandr Petkoglu. Здесь есть вязь, есть здесь акация. Burada görersiniz, ani salkım aaçları büüyer, yaban kirezi, gümelär. Düşünerim, ani dört günün içindä bitirecez. Жерделя за четыре дня полностью свалить деревья, раскрыжевать, но ещё один день нам понадобится, чтобы мы их сложили в штабеля. Var olan yakacaklar insana eteceklär, eer doğal gazınnan soruş çözüläsä, söledi Georgiy Mutkoglu. Devletin hükümeti gazlan problema durumunu çözärsä, var umudum, ani yakacaklar insana eteceklär, bakınca geçän yıla. İnsannar, angıları yakacak için danıştılar, beşär skladometra odun kabledeceklär. Ön erdä bulunêrlar pensionerlär, fukaarä aylelär hem yufka kolaylıklarlan insannar.